capacité de notre corps à orchestrer cette mort cellulaire de façon précise et contrôlée. Ce n'est pas juste un détail de biologiste, c'est une condition absolument fondamentale pour rester en bonne santé. Et ça nous amène à une dernière question, une question un peu vertigineuse. Si un simple dérèglement de la mort cellulaire est au cœur de tant de maladies, alors est-ce que le fait de comprendre et peut-être un jour de maîtriser ces mécanismes ne serait pas l'une des plus grandes promesses de la médecine de demain ? Pourrait-on par exemple réactiver l'apoptose dans les cellules cancéreuses ou la freiner dans les maladies neurodégénératives ? L'avenir nous le dira.